Ro press meet ma khemo le, miya phi phuh 14 tarik sombar wo chung lama kam solaimo ni bthaima no tui ye ro wo press meet chung ma khe ou. Mani karon hing khe, chung aro wo lama kaso thing yo keha political tui ye chung kaso ya. Chung boro lama kasolaimo wo chung para khong skuhma chung para kasolai ou, bo se chung khe Sakhan Sermon ni last SK Tlangsang para, Kalapani bai khe chung lama tongha chung kasolai ou, kaso mai man panda sainglai ou. Aboro saing thing yo chung keha political party tui ye chung tanglai ya. Chung joto abo wo BJP ni bsa pho tong ou, IPFT ni bsa pho tong ou, Tipra Motha ni bsa pho tong ou. Abo chung abo keha ni party no tui ye chung tanglai mi ya. Chini khokchoima, chini kosto maimo ni panda wo se chung sorkar no naihoih ye chung mai ni ya du hing ye, bo lama no le akhe le mai si ni ya du hing ye chung ye lama strike khe ou. Aboro chung strike khelai thing yo, bung jati bsangmo dei, bung bungso bsangmo dei bo Sanjit Babu le, tma mi chung no Lal Motha gunda, Kalapani, Sakhan Sermon, CPM gunda, Lal Motha gunda hing ye bung ba kulphinang mi Bangla bai khe ya, jora wo khe ya. Ang khe abo Bangla bai mo le bung le group sa ye, group sa ya mo de bung ba, bodei khe saphi. Group sa dei ong tong khe ba bung, ong khe ba chung no khanangmo se kau saphi anma no, bung ba jati bsa ong ya dei khe ye chung no kulphi tong. Ang khe chung lama saing thing yo chung no khamre ongphi mi de bung. Bo bini panda wo bodei khe bo ye, chung bini panda wo action la ni mchu ou ang. Akhe bo bung tini khnai yo, bung khoma ro wo se nang nai. Bung khoma saing phi yang khe chung bini panda wo action ma la nai. Tre lama ktorma kasonai bini panda wo pho chung tre, chung le je mai ma ha le chini khokchoimo panda wo chung saing ya phi ya chung ma saing nai. Khoma saing phai khe chung khoma ri nai, tini khnai ching yo, tini khnai ching yo bung saing phai yang khe bini panda wo chung action la ni man panda wo chung ready se ong ha, jai ong ha chung. Tini nrao ro wo kthumlaimo le kma bo ye kthumlai phi mi? Bari khe khakchang sa khe ma tong ou. Joto no tini yo chung ro ma kthumlaimo le keha protibad khe ni ye ma kthumlai mi se. Mani bisi yo hing khe lainai 14 tarik November sombar sal wo Kalapani wo joto bo tui ksoma tongnaima tui bu wo para khongchi, khosku khongchi, bo para khongchi ma lama paya khe ye prai 70-75 bosor ma tongmo ni chung pho khaukchui phi ye tongma asuh ong pho siyang ha lei. Hing ye joto para bai khe ye chounglai ye phai di chung pho. Saimar pho tong wan le, asuh le. Lama kasoma rao pho tong wan le. Hing ye chounglai ye 14 tarik sombar sal wo khe chung Dosda to Gochra Longtrai Mondri yo chung lama kasolai mi. Aboro lama kasolai thing yo chung nang yagmo manoi ba, phai di chung kasolai nai hing ye chung chounglai ye kasolai thing yo se. Bo Tuisamani Sanjit Reang hing ye keha khe chung lama kasomo no Lal Motha Gunda Bahini are hing ye bung kau aingsa bai khe sa ye keha bung samo no se chung protibad ma khe. Aro bai ye chung ba, aro ba Lal Motha Gunda Bahini chung ongphimo ba, bung ba chung no ba maro slái pathong tui tongmo de nuhphi. Ba Lal Motha hingmo ba CPM ni bsa, Motha ni bsa hing wa khe de marka suhmo de tongphi bo de bung ba khe saphi nai. Chung le aro le, chung thanngnaima le CPM ni bsa ong ye leader ong tang tongnai pho tong ou. Congress ni ong ye tang tongnai leader ong ye tang tongnai rao pho tong ou. IPFT ni ong ye leader ong tang tongnai rao pho tong ou. BJP ni ong ye leader ong tang tongnai rao pho tong ou. Motha ni pho tong ou. Keha party bai khe chung thanng ya. Tui ksoma para khongchi ni ong ye chung thanng se. Para khongchi le bukti bukti para. Sakan Sermon, Monkhui, Dolomoni, Gudurai, Raimoni para, Subol para, Rotonjoi para, Bogichondro para, bodei khe se chung bibinno para ma chung milai ye thannglai se. Khe aboro se chung no CPM ni bsa gunda, Motha ni bsa gunda hing ye bung chung no asuh khe banaimo rao le. Chung no ba brekhe jora chung jang bo para khongchi khe tongnai rao no ba brekhe chung no ba gunda khe nuhphi bung. Na chung blung brouh de? Na ki chung aro wo mphang bai waphang bai khe chung saohphraoh khe yakhong tong de? Na ki chung namo no bung ri ni sleh phi de. Ma kthumlai, ma kthumlai. Chung boro wo tini yo joto chini Kalapani ADC village ni brouh joto lasing ya khe Sakan Semung Gausoba ni pho tong ou, akhe Poschim Bandarima Gausoba ni pho tong ou, tini boro chung joto ma kthumlaimo khe lai thanngnai 14 tarik Sombar wo chung o bo Dosda bazar ni sa saka Longtrai mondir yo chung abo tongnaima wo lama block khe ou. Abo lama block khemo le tma ni karon no hing khe, Sakan Semung pho dirgo bosor khachang Sakan Semung hing ye komla buri buri thoipai yo chih tre takle komla bosi bsuh thai ye, komla thoi ye bosi bsuh kai ye thaiphi ye thoi yo, thaiphi yo thoi yo ha para burangmo. Plus Kalapani pho thaichu thaiplung pham suh hu kai mkloi kai ye burang ye thoiphi ha, uchih mkloi kaiphi ha, thoiphi ha khe ma. Tini lasing ye lama kroi khou. Akhe jang, Monkhui SK Klangsa Hoklo phare, Raimon para bo chini Kalapani Gausoba wo gari pa man bo wo kaso ou abo lama, lama me man bo no lama ma kaso ou. Akhe Sakan Semung brouh pho no lama me bo no lama no ma kaso ou. Khe lama me man bo no ma lama ma kaso. Akhe abo lama kasomo khe joto elaka basi sorkar borkar lob. Ha manang brouh no ma siri mi, o Sakan Semung bai Kalapani bo area le to lasing pho lama kroi khol le hing ye joto being no sirimo ni bo panda chung bo dabi khe na hing ye ma sirimo ni kau se chung lama me panda wo. Akhe bo chung lama me panda wo chung kasolaimo ni sio le kuno BJP ni bo panda chung birodhi ong phong ya, CPM bo birodhi ong phong ya, IPFT bo birodhi ong phong ya, Motha bo birodhi ong phong ya, Trinamool bo panda birodhi ong phong ya, joto party ni bsa rao, mtoi rao joto party ni brouh leader khe tongnai rao, IPFT ni leader pho tong ou, BJP ni leader pho tong ou, akhe Motha ni leader pho tong ou, Trinamool Congress Motha leader pho tong ou, bibhinno party ni leader, joto chung leader lasing se bo Kalapani Gausoba ba kmang lama payang phi, Sakan Semung ba kmang lama payang phi se chung joto dol khe andolon khe ye lama kasom se abo. Chung no pho lama ri ni ongthou hing ye. Akhe abo lama ri ni ongthou hing ye chung andolon khe ye kasomo ni sio se keha tuisama ni ong ye Sanjit Reang hingnaiha, bung khe abo no ma tang neglect khe phi ha, brekhe neglect khe phi, bung kau samo khnaruhmo ni mote khe CPM ni gunda bahini bai, akhe Motha ni gunda bahini joma khe ye kaso mi. Bo khe bo duita party ni chal. Ekmatro bo duita party ni chal ma khe tma, tini oro Gosrampara wo bazar wo ma market se nosto, business nosto khe mi. Bodei khe se. Tini yo chung ro kthumlaimo ma khe, lai thanngnai Sombar wo chung Gosram Bazar din wo chung khe lama block ma khe ha. Tma hing sing kha hing khe, chung chini Kalapani eto bosor chung 80-90 bosor para kha chá tongmo para bura. Abo ni sing yo bo lama hing tongnai khe SK Tlangsang, Dolomoni, Gudurai, Raimoni, Subol, ong khe tre bibhinno Rotonjoi pho tong ou, ong khe tre bibhinno pho tong ou. Somoi somoi yo le Dolai ni pho no bodei hing ou, bo birat lama ktor sei. Abo dei khe ong tongnaima zaga wo se chini thing yo khe gari pho pai ya, tui lam ong tong ba ye bibhinno bo Tripura ni bsing pho state state para pho tongpai ou, aboro pah zaga bini thing le gari souhpai ou. Hing khe chini thing le kmam gari phaiphi ya. Are hing ye se chung bo lama no chung block khelai ou. Bo lama block khe thing yo chung keha pho aro party goton khe keha pho tang ya. Chung le para ni tui ye se chung burchouh bura pho phaimai ya se, brao pho se pah phaimchu ye tongmo se. Chung eto bosor tong se chung tini lasing yo chung le gari bai ma kai ya. Thoinang painaiha, amo eno bsa rao pho, mtui rao pho, joto baihkhlai ye budima rao pho khe nai di hing ye para houhgra zagra bura thera brao ni kau bai pho chung je juaing phaing tongnai rao baihkhlai ye chung bo lama no block ma khe mi se. Mai sing khe chini ba ba le bosor phai khe tui to ou, tui to khe kláising ye thoipai ou. Document rao nini nangmo document, ration card hing di, Aadhaar card hing di, I card hing di, tre bibhinno somosto chini document rao pho lob lob chaopai thanng ou. Bo bo ye se chungba bo maima ba kroi khaoh kha de, bo lama no ba chung no ba keha sorkar pho chung no spla rimai ya de hing ye se chung bo mainai de mai ya de chung success khe mai de khe mai ya de chung bo lama no ma kasom se. Aboro bsing yo chini bo takhu keha Sanjit Tuisama ni ong ye bung khe boro chung no saphimo khe bekhe kau saphi. Dosda bazar wo tong ye de saha, buktui tong le saha le si ya, jepho bung khe chung no khe Lal Motha, khe CPM ni gunda bahini, hothat wo bung phai ye, bodei khe sa ou, chung no bo Gosiram bazar di no, bo uaingsa rao tini bazar ma khe ya ong tong ha, akhe ong tong ha, bo CPM ni gunda, Motha ni gunda, kaso ye, bo khe khe, brao ni oityochar bai se hing hingmo ba, tma ni baoh ye chung no akhe khepi. Ong khe bung le bo chini Kalapani, chung lama saing thing yo, bung le ha ya ha se ong ha, kha chung khe. Chung naisa di nrao joto pho, chung bodei khe ongma neta de khe ha bung, ba nung aro ni tuiphang de ha, buktui bung tongmo le si ya, bini abo jama systematic bo kau samo bung chung gotheh ya nai. Buskang wo chung bung no netagiri khe tong pho. Joto no khakchang ha. Khe aini mung khe Haribrot Bru se. Khe aini para nung khe Raimoni para. Chung tini yo ro joto kthunglai ye press meet khe ni hing ye chung ma phailaimo ni karon no bo se. Miyakhe Sombar ni sal wo, chung chini Kalapani ADC village wo chung lama kroi ong ye tongmo ni karon no chung lama dabil khe thannglai thing yo aro kuno chung aro, Motha pho thanng ya, CPM pho thanng ya, BJP pho thanng ya, chung joto para ni nagorik ong ye se, para ni brouh ong ye se chung andolon khe thanng ou. Abo chung andolon khe thanng thing yo chung no je Tuisama para ni Sanjit Reang hing yagnaiha bai chung no je gunda bahini hing ye je chung no hing yagmo ma, abo ma chung ek, ja khatung ya. Abo dei ma no chung, abo dei ma, brouh no le chung kha pho khatung ya, hing khe bodei ma brouh se chini baithang ong ye tong ye bung se bodei khe sa ye tong khe, bungba houh, ekta houhgra ongmo dei bungba tre se chung no nangkhruhma wo. Bodei khe ulta sida khe sa tongmo ni karon chung bung no betha ninda janai ou. Khe bodei ma kau no tre ta sa nung thou. Chung chini lama no se chungba dabi khe tong le. Abo mo ye bodei ma kau no tre hangya gunda bahini kma ni bibhinno kautma khe chung no sa ni tong. Lai thanai 14 tarik ni lama kasolaimo mani khe tui ye chung tini ma bahchalai mi. Ma bahchamo ni bisoi khe chung joto lasing ye achouh ye lama kasomo khe Motha ni dol pho ong ya, keha CPM ni dol pho ong ya, BJP ni dol pho ong ya. Chung no hing yagmo kaukma ma khe Lal Motha Gunda Bahini hing yagmo. Chung tma bo ye, chung no tma brekhe nuh mi, chung bo saimo ma wo brekhe chung no latha bu tui thanng ya, slái bu tui thanng ya, da bu tui thanng ya, chung no tma bo ye chung no gunda hing phi. Bo ma bising bo ye bo aini mama le mama no Sanjit hingnaiha ba chung no tma brekhe gunda bahini hing chung no brekhe hingmai phi chung bo bising bo ye chung bo ma no ma sa mi. Bung le kma brekhe brekhe sa mi. Lal Motha Gunda Bahini hing yag bo ye chung bo ma no chung khatung ya bo ye chung tma bo ye chung latha bu tui ya, da bu tui ya, slái bu tui ya, ma bising chung no nuh ye chung, chung no ba bung ba chá yang phi gunda, gunda baihkhlai ya achouhpai tong mi hing sa phi bung. Buktui para ni Sanjit. Tuisama ni Sanjit.